Şu an Saklıkent'teyiz ve önce karnımızı doyuracağız. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi çayımızı içiyoruz. Sular buz gibi. Kanyona giriş yapmış bulunmaktayız. Suyun sesinden kendi sesimizi duymuyoruz. Çok güzel. Su buz gibi. Oraya gitmeye gözüm yemiyor. Her yerin bir hikayesi var. Saklıkent'te 1989 yılına kadar buranın varlığından kimse haberdar değildi. Ta ki bir koyun çobanının koyununu kaybedip koyununun peşine buralara kadar gelip burayı bulmasıyla birlikte Çevre ve Orman Bakanlığı'na burayı bildiriyor ve daha sonra Çevre ve Orman Bakanlığı burayı milli park haline getiriyor ve o günden sonra buranın hızla tanıtımı yapılıyor ve herkes tarafından bilinen bir yer haline geliyor. Saklıkent'in işletmesi 49 yıllığına devletten kiralanıyor. Hatta bu çobanın orada bir kafe işlettiği söyleniliyor. Gördüm mü? Görmedim ama rastlamak ister miyim? Kesinlikle görmek ister miyim? İsterim. 1989 yılından sonra hızla turizme açılıyor. Burası Türkiye'nin en uzun kanyonu. Kanyon vadiler akarsu aşındırmasıyla oluşmuş yeryüzü şekilleridir. En ilginci de dağa, taşa yazı yazmaya çok meraklıyız. Bulduğumuz her yere yazı yazıyoruz. Aynen, aynen. Ablamın da dediği gibi bir ahlaksızlık var. Bırakın bir şey de güzel kalsın. Yani imzanızı atmayın. Hani buradan da bu geçti, bunu mu anlatmaya çalışıyorsunuz? Yanlış. Yolumuza ufak ufak devam ediyoruz. Kimleri görüyoruz? Yürürken yorulmuş bir aile. El sallayın. Gittikçe vadi daralmaya başladı. Bu kanyon upuzun bir parkur. Bu parkurun hepsi tamamlanabiliyor mu? Kanyonun tamamı tamamlanamıyor. Bizim gibi turistler belli bir yere kadar geliyor. Artık daha ileri gidebilmek için profesyonel araç gerece ihtiyaç var. O da bizde yok. Bu kanyon her yıl binlerce turisti ağırlamakta. Gerçekten turistler geldiğinde hayran kalabilecekleri müthiş bir doğa. Ses, ses, ses. Yankılanıyor, evet. Burada ses biraz daha fazla yankılanıyor. Wow. Burası da başka bir güzellik. En komiği de herkesin yüzünde çamur olması. Neden diyeceksiniz? Buradaki çamur cildi güzelleştirdiği söyleniyor. Sizde boy iyi çıkarsın da. Sizde boy iyi. Kayıyor. Abi, boy bu kadar olunca bu kadar. Anne dur. Orada rehberle konuşurken aşağı adım atıyordum. Rehber dedi ki düşersin dedi. Harbiden düştüm. Artık bu mikrofon iş yapar mı onu da bilmiyorum çünkü bele kadar suya girdim. Ne bele kadar?
Toptan toptan girmeden önce Belek Numan dostum, seninle bir mikrofonumuz vardı hatırlıyorsan. Artık yok. Sen istersen bir tane daha sipariş ver. Aslında böyle düşmezdim de orada bir görevli vardı. Görevliyle muhabbet ediyorduk. Biraz fazla muhabbet ettim galiba. Muhabbete fazla takılınca ayağımı bir attım. Oranın derin olduğunu unuttum. Toptan gömüldüm. Suya düştük ve çamura da bulandık. Saklıkent maceramız da burada son buldu. Çok güzel bir deneyimdi. Herkesin gelip görmesi ve bu deneyimi yaşaması gerekiyor.